Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, tim Satgas PMK sampun digelisang mautsaha antuk nglaksanayang vaksinasi ri sajeroning nambakin panglalah penyakit mulut dan kuku ring Kabupaten Gianyar. Tim Satgas digelisang maupaya mangda anceng tur pamargi puniki sida mamargi anut saking tetujon. Ketua Satgas PMK Kabupaten Gianyar, I Made Gede Wisnu Wijaya maosang, tim sampun digelisang maupaya mangda anceng vaksinasi PMK anutin pametaan ring genah-genah sane dangan panglalah PMK. Wisnu Wijaya sane sapisanan pinaka Sekda Kabupaten Gianyar ngwedarang, anut saking laporan Satgas PMK Kabupaten Gianyar, wilangan ternak sampi irika kantos langkungan 50.000 ukud, raris wenten bawi langkungan 80.000 ukud, miwah atos 500-an ukud. Kawentenan ternak sampi sane keni PMK inggih punika 49 ukud. Ring sajeroning utsaha nambakin panglalah PMK, tim Satgas PMK digelisang mangda anceng vaksinasi. Tim Satgas PMK taler sampun madue anceng vaksinasi ring langkungan 5.000-an ukud sampi. Ring tanggal 13 Juli sampun 1.978 sampi sane polih vaksin. Asapunika taler kawentenan vaksin PMK sane katrima Kabupaten Gianyar kantos tanggal 12 Juli wenten 11 dosis. Lianan punika, Gianyar taler nerima wantuan APD PMK, desinfektan PMK miwah sprayer PMK saking Badan Penanggulangan Bencana Daerah Provinsi Bali. Bali Post nguningayang.